Павелдың Коринфтағы имандаштарға яҙған беренсе хаты. 10-нчы бүлек. Имандаштар, атай-олатайҙарығыҙ менән булып уҙған хәлдәрҙе иҫегеҙгә төшөрөүегеҙҙе теләйем. Уларҙың бөтөнөһө лә болот аҫтында булған һәм Ҡыҙыл диңгеҙе аша үткән. Бөтөнөһө лә болот аҫтында булып диңгеҙ аша үткәнлектән, һыуға сумдырылғандай Мусаның эйәрсәндәре булып киткәндәр. Һәммәһе лә бер үк рухи ризыҡ менән туҡланған, һәм бөтөнөһө лә бер үк рухи эсемлекте эскән. Улар бит үҙҙәренең артынан килгән рухи ҡаянан эскән, ә был ҡая Мәсих. Әммә уларҙың күбеһе Аллаға ҡыуаныс килтермәгән һәм сүллекте үҙҙәренең тәне менән ҡаплаған. Улар менән булған хәлдәр беҙҙең өсөн иҫкәртеү. Беҙ уларҙан айырмалы рәүештә яуызлыҡҡа һәүәҫ булырға тейеш түгелбеҙ. Шулай уҡ, ҡайһы берҙәре кеүек ялған илаһтарға табынмағыҙ. Улар хаҡында изге яҙмала. Халыҡ ашарға һәм эсергә ултырҙы ла, торғас ялған илаһтар алдында ҡотороп күңел асырға тотондо. Тип әйтелгән. Бәғзе берәүҙәр кеүек фәхешлек итмәйек. Бер көн өсөндә уларҙың 23 меңе һәләк булды. Һәм ҡайһы берәүҙәр кеүек Мәсихте һынамайыҡ. Улар йылан сағыуынан үлде. Зарланмағыҙ. Уларҙың бәғзәләре зарланып үлем фәрештәһе тарафынан ҡырылды. Был хәлдәрҙең барыһы ла башҡаларға һабаҡ булһын өсөн эшләнгән. Һәм беҙҙе ахыр заман яҡынлашҡан саҡта йәшәгәндәрҙе иҫкәртеп яҙылған. Шуның өсөн аяғымда ныҡ баҫып торам тип уйлаған һәр кем йығылмаҫ өсөн һаҡ булһын. Һеҙ әҙәм хәленән килгән һынауҙарға ғына дусарһығыҙ. Алла үҙ вәғәҙәһенә тоғро, һәм ул артабанда көсөгөҙ етмәҫлек һынауҙарға юл ҡуймаясаҡ. Һынауҙы йырып сыға алыуығыҙ өсөн уны үтеү юлында күрһәтәсәк. Шуға күрә, ҡәҙерлеләрем, ялған илаһтарға табыныуҙан ҡасығыҙ. Мин һеҙгә аҡыллы кешеләргә әйткән кеүек өндәшәм. Һүҙҙәрем тураһында үҙегеҙ уйлағыҙ. Раббы кисәһендә беҙ Аллаға рәхмәт белдергән шөкөр кәсәһенән эсәбеҙ. Был һәммәбеҙҙең дә Мәсих ҡанында ҡатнашлығы барлығын аңлатмаймы? Беҙ икмәкте бүлеп алабыҙ һәм ашайбыҙ. Был бөтөнөбөҙҙең дә Мәсих тәнендә өлөшө барлығын аңлатмаймы ни? Икмәк берәү һәм беҙ күмәк булһаҡ та бер тәнде тәшкил итәбеҙ. Сөнки бер икмәкте уртаҡлашабыҙ. Израиль халҡына ҡарағыҙ. Ҡорбан итен ашаусылар ҡорбан килтереүҙә уртаҡ ҡатнашыусылар булып тормаймы ни? Бының менән нимә әйтергә теләйем? Ялған илаһтарға килтерелгән ҡорбан берәй әһәмиәткә эйә типме? Әллә илаһ үҙе берәй мәғәнәгә эйә типме? Әлбиттә юҡ. Әммә мәжүсиҙәр Аллаға түгел, ендәргә ҡорбан килтерә. Ә мин һеҙҙең ендәр менән аралашыуығыҙҙы теләмәйем. Раббы кәсәһенән дә, ен кәсәһенән дә бер юлы эсә алмайһығыҙ. Раббының да, ендең дә табынында бер юлы ҡатнашыу мөмкин түгел. Раббыны көнләштерергә баҙнатыбыҙ етәме ни? Әллә беҙ унан да ҡөҙрәтлерәкме? Һеҙ бөтөн нәмә рөхсәт ителә тиһегеҙ, әммә барыһы ла файҙалы түгел. Бөтөн нәмә рөхсәт ителә, әммә барыһы ла берҙәмлеккә хеҙмәт итмәй. Һәр кем үҙенә файҙа булғанды түгел, ә башҡаға файҙаланы эҙләһен. Ит баҙарында һатылған нәмәләрҙе тыныс күңел менән ашағыҙ. Уның ҡайҙан алыныуы тураһында һорашмағыҙ. Изге яҙмала әйтелгәнсә, Ер һәм ерҙәге бөтөн нәмә лә Раббыныҡы. Әгәр иманһыҙҙарҙың береһе һеҙҙе үҙенә саҡырһа, һәм һеҙ унда барырға теләһәгеҙ, тәҡдим ителгән барлыҡ ризыҡты тыныс күңел менән ашағыҙ. Уның ҡайҙан алыныуы тураһында һорашмағыҙ. Әгәр инде берәйһе был ялған илаһҡа килтерелгән ҡорбан тиһә, шул хәбәрҙе әйтеүсе өсөн һәм выждан хаҡына ашамағыҙ. Выждан тигәндән, һеҙҙең выжданығыҙҙы түгел, ә шул кешенекен күҙ уңында тотам. Ни өсөн әле азатлығым башҡа берәүҙең выжданы менән сикләнергә тейеш? Әгәр ризыҡты рәхмәт доғаһы ҡылып ҡабул итәм икән, ни өсөн мине был ризыҡ өсөн шелтәләргә? Шулай итеп, ашайһығыҙмы, эсәһегеҙме, әллә башҡа бер нәмә эшләйһегеҙме, бөтөнөһөн дә Алла даны өсөн башҡарығыҙ. Йәһүдтәргә лә, йәһүд булмағандарға ла, Алла берҙәмлегенә лә ҡаршылыҡ булып тормағыҙ. Мин дә үҙ файҙама түгел, ә күптәрҙең файҙаһы хаҡында хәстәрлек күрәм. Бар нәмәлә уларға ярарға тырышам, сөнки уларҙың ҡотолоуын теләйем.